bafethu mina bendingayilindelanga into bizanhlekisa kangaka i-testimony kaPaul Solomon. Kwaumalema self uvakale sithi namhlanje halala ebhidwe imbudani kaPaul Solomon kulanto la adocument. Fikile uPaul Solomon xa ke fika ayafike ke njengesiqhelo kubuliswane kwenziwe yonke lanto asone ini and then abe nayo into akazixakayitsho into ba ingathethethwa into ba undala una 70 so uzawucela into behlisi kugqitywe around 7 because unengxaki yespine naye izolakalelanga ncam yonke lonto leyo. Hayi ke ingathi bavumelene nje ngalonto. Hayi ke ngene emxholweni kwi-statement esikaPaul Solomon kube khona iphathi apho ingathi utsho into ba akafuni kuba abuzwe imibuzo yezinto ezenzeke before 1990. Anything that is referwa ku-1990 nokuya ngaphaya aze angabuzwa nje ngayo. Zabhoke zami zathi witness lena isithathaphi isibindi soba isukele izosixelela apha into ba simbuza ntoni asimbuzi ntoni. Wathi uNomvalo in as much as ezaza nalo nto le ujongile ku statement sakhe into ba kukhona apha refer khona ko 80 something yena self sekezosixelela lonto leyo. So it's convenient for him, it's okay for him into ba yena thethe ngo 80 something but thina sikwazi kumbuza ngo 80 something. Babhoka no omalema babhoka omateyisi yabhonga bathi nje he's not gonna come here and tell us and dictate to us. Yafuna into ba mayisuswe njalo nto yathethisa bal waste nje ixesha nje ngento efana naleyo. Kwangena emxholweni kweziwa nayo uPaul Solomon. As esizwe uPaul Solomon kube khona apho enye yezinto akafuna ba kudiscuss umcimbi onokwenza nefamily yakhe kofa kudiscuss umcimbi onokwenza nequalifications zakhe. Phansi kwala post yami my previous post ndichilo ndathi bangayenza mistake oba singazi into ba ngubani lo Paul Solomon usuka phi lo Paul Solomon qualifications zakhe zithini umcimbi nje weCV yakhe. So nje ebengafuna into obuthathwe babhoka bathi kanti no not here. Hayi ke sharp hayi beza naye ke so xa bekusesezwa naye kanje uPaul Solomon wavelela uthi yena wavelela eUK vele UK uzalwa ngabazali bama-Irish hence nezipassport ezingaka including yase South Africa wayeze uyitho as i-tourist not i-terrorist. Uthe xa ke bofika apha wabona nje bayile indawo elula into bangenza lanto akafuna ukuyenza ngendlela nje sibona ngayo ke so wabe sekesiza ingumuntu ofuna uku-invest efuna ukuthini apha eSouth Africa. Okay sharp buyela umva kancinci from apho kulomaza akasuka kuwo waye military intelligence. Ndakhumbula nje uBrown Buchotsi enye ezeqhubeke thetha ngoba uthethe ngalo intelligence. Hayi wambuza umalema into ba AP intelligence u6 na ndambona into ba ulahleke kumnyama 2 akazi bakuthethwa ngani. Wabuya uSikhosana wathi iMI5 okanye iMI6 wabonakala engazi noba kuthethwa ngani xa kuthethwa ngezo zitwezo. Umbona nje into ba le into enokwenza necrime intelligence ngenzeka nje uba lo muntu uyi-agent uthunyelwa ulithunyelwe nje apha eSouth Africa si-spy or something nje ngendlela nje akayazi ukuthetha ngantoni. Mcimbi we-qualifications ukhona apha ethi wastadisha khona i-engineering uthe xa kebuza into yoba so are you a qualified engineer wangumuntu not anymore. Wathi not anymore ndazibuza into ba kanene umuntu who's a qualified engineer kube kufika ixesha loba kuthiwa not anymore okanye khona i-reasons because sometimes kwezinye izinto mase especially zifaka ama-board nani uye okanye kuthiwe ubheniwe into ezikanjalo. So yena you are bad, you are banned into debad nje yonke lonto. So kwi-case yakhe xa kezathi not anymore umcimbi we-engineering ibithini okanye yakhe lo yakhe engineering ne-expiry date asazi but into njengathi njalo beza nayo. So just ukuthi ndinixelele ndithi ndiqhubeka nibe nisazi akana qualification uPaul Solomon akenzanga lo Paul Solomon oba forensic expert bakhe nani akabufundelanga uPaul Solomon. So that is nje umcimbi ubecala ndithi ndiqhubeka ngestory sami eniseza sive esimanye ukunyezi enizayibona nje bayazi yini le insambatheko lento kwa upresident wethu kuvela into kwi-testimony kaPaul Solomon into bawatrainwa nguPaul Solomon. Desire kuya ndizuyibambe esinqeni futhi nje nizaza naye kakuhle i-testimony kaPaul Solomon. Sibuye beza ke sekefikile ke ngoku eSouth Africa. Xa kefika eSouth Africa uPaul Solomon khona lapho wabalisa istory nyana sonokwenza yagqekezela imoto watshontshola ama-radio wazibaqase ke yi-reserve lasemapoliseni. Uthe akubanga kudala ofishi ke umthetho waseSouth Africa nobu-reserve awukwazi ukuthi ufika uyi-foreign national uvele ube lula into yoba ube yi-reserve lasemapoliseni but for yena it was not so difficult wakwazi. Uthe kusesenjalo Paul Solomon
kusebenza ko-Midrand ke, suka kwa-Midrand uziswa eDobsonville Police Station, suka eDobsonville uhamba uya ko-John Foster iJoburg Central. Uthe elapho udibana nezintathu akazifumana zilapho ozo-John Foster, wakayifuni nje loo nto, wafaka ipetition yasuswa loo nto. Uyamameleka nje futhi indoda emamelekayo le. Okay, hayi ke cacile xa kethethile kuyavakala. Hayi ke weza uzoyenza interesting ke kule nto yakhe xa esekazabalisa imicimbi enokwenza nokutreyina. Kaloku bengekho kudala thina sive uba uyi-reservist kwayena. Hayi bo seketreyina amanye ama-reserve njena apha esipoliseni. Hayi about 1500 yama-reserve atreyinwa nguye, including upresident wethu Cyril Ramaphosa. Mamelani where it gets interesting. Ubatreyina ngani aba bantu aba? Hayi wayebatreyina nge-constitution. Utheni oba xa kayibona ukuthi amfake ekoneni into yakhona bese ke sithi iportion ye-constitution, i-Bill of Rights within the constitution. Hayi bo, njani uba umuntu angaphandle eze azotreyina abantu base-South Africa ngomthetho wase-South Africa? Ithini kanti le nto? Hayi ke sekuvele ligama likapresident Cyril Ramaphosa owayeyomnye wee-candidates zakhe, wezi-students zakhe, and ndisazibuza into yoba konje noMerudi Haas kanene naye uke waba nguprofessor Mbumbulu, nanku ngoku naye lona seke yitreyina okanye expect Mbumbulu nje uPaul Solomon. So nje banawo nje abelungu nje, kumnandi ngabelungu banazo nje zo privilege nyana ke, ndingatsho ke phofu into yoba abantu abamnyama ababinabo ubumbumbulu babo nje nabo. Hayi ke mamelani ke. So umane uthetha phinda refer back to indaba kapresident, uya-emphasize nje into yoba wamtreyina upresident Cyril Ramaphosa. Abuye umale emathayimani uyasibhidisa ngoku uyasiphazamisa. Utsho njani kanti upresident Cyril Ramaphosa wayengayo ngomnye wabantu ababe wayekhona xa kwakudraftwa le constitution yona ozosixelela into yoba womtreyina ngayo? Athi yena even if wayeyiyo but still wayefome iphathi eklasi yakhe eyokuzotreyinwa nguye. Umtreyina njani umuntu odrafte le constitution? Okay ke masiyithetheni ke ngobudomi bethu. Ndim lo ndisete apha iphepha, ndibuye eliphepha ndizolibhala. Ithini ngale lento? Ndisete apha i-textbook, ndibhala i-textbook, le textbook ndiphinde futhi ndizobhala i-exam ngale textbook. Yinto njengathi njalo. Phofu ke elagama loba forensic investigator, I think because yabona lento izayimfaka ekoneni akasafuni ukubizwa i-forensic investigator, uthi uyi-forensic examiner. Phofu sithetha ngento zapha ko-9, ezi story zakhe zezapha ko-1990 something, efike eSouth Africa sesiyasisondela ke ngoku apha ko-2000. Andihlekanga kangaka uba hayi ke unazo nezithombe leli sibona apha isithombe sakhe nopresident Cyril Ramaphosa. Hayi ke weza nathi ke into yoba hayi wabatreyina, I think eklasini yakhe bebe about 40, kwathi hayi bo babhoka bathi khawume usixelele wena so utreyina abanye nje, uyi-train the trainer wena self, utreyiniwe naqala. So uzotreyina abanye wena watreyinwa. Hayi yayingekabikho i-constitution, so yena akakange afumane i-training ephelele because yena ufike kungekabikho zikhoso qualifications ze-constitution. Bese yena kodwa wakwazi into yoba atreyine abanye ngento yena self akangayitreyinwanga. Yinto njengathi njalo ke. So le ngxaki esinayo isuka le ko-1990 something, ayongxaki yangoku. So ukulungisa ayonto ezawulunga nje ngoku. So nje akho mzi owalunga ngeminyenye, kodwa nje kancinci kuya kuvela into yoba ubani ngubani. Ndizibuza into yoba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ibe uthini yena xa kebukele uPaul Solomon kulaa nto yala parliament esithi wayetreyina abantu engatreyinwanga yena, wayetreyina abantu engela qualification. Etshile uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wathi ufuna uPaul Solomon ezapha azosixelela into yoba ungubani apha eSouth Africa, uyini apha eSouth Africa. Yinto njengathi njalo i-testimony kabani kaPaul Solomon. Yeah, no, thanks, Chair. I was interested in Mr. Paul O'Sullivan's response regarding the question that the senior counsel has asked. I think the question is, what official qualification did you get in order for you to qualify to train others about the Constitution? Now, the response that I heard is that he met a lawyer and then he asked about the Constitution because he was interested. So is that the only qualification that he got? Because I think the question was about an official qualification that he got that made him to qualify to train others about the Constitution of South Africa. I was interested in the response, but
I'm realizing now that the senior counsel is moving on, despite the wrong answer that has been given. Must I answer, Chairman? Chairman, at that stage, there were nobody in the country that had any qualifications in the Constitution. They didn't exist. There were no constitutional lawyers. They didn't exist. There was no constitutional court. It hadn't been formed. So I just wanted to make sure, because I didn't want to train people in aspects of the Constitution, for example, the government and how it all fits together. I was only interested in the Bill of Rights. And I wanted to make sure that the students I was training, the students we were putting out, after they had received their training, that they wouldn't go out on the streets and abuse the constitutional rights of others. So there was no qualification. Do you have a law degree? Mr. Paul O'Sullivan, do you have a law degree? No, Chairman, no. I just learned, I went and sat with a senior lawyer and went through the Constitution and understood for myself exactly how the Constitution would work. And we worked through some examples. And when I had Mr. Ramaphosa, Cyril Ramaphosa, as a student, it was a great opportunity to canvass these issues. And that's what we did. Okay. Honorable Malema, Honorable Matthys, Honorable Skosana, is your hand still up? Mr. Paul O'Sullivan, you don't have any qualification to train anyone about the Constitution, even at that time, right? I didn't hear the question. You don't have any qualification, and you did not have any qualification to train anyone about Constitution in 1997. No, We're talking about you, not everybody, you. no, Chairman, there was no qualifications then. No, you did not have. Okay, Chairman, I had no qualifications to train anybody in the Constitution. When was the Constitution adopted? I didn't train them in the Constitution. I trained them on the Bill of Rights. Oh, la, la. When was the Constitution adopted? The one you are training them on? What's he saying? When was the Constitution adopted? The one you are training them on? In 1996. Was Cyril not part of the people who were at the center of developing that Constitution? He was part of the group that drafted the Constitution. So you were training him on a Constitution that he helped to draft? Chairman, Cyril had to be trained as a police reservist. He chose to be trained as a police reservist. So, ironically, that training included understanding the Bill of Rights. It didn't, I think I've made it clear, it doesn't deal with the whole Constitution. It dealt with the Bill of Rights and police ethics. So we had a module on that. And for that, we used to use different examples. And it was ironic that Cyril had to listen to training on the Constitution. But the good news is he agreed fully that the training that the people were getting was correct. And I was quite comfortable with that because it endorsed the quality of the training that we were given to the police students. Mr. Paul O'Sullivan, are you suggesting that the President went to write the Bill of Rights collectively with others and only to be trained about the Bill of Rights after putting it into the Constitution? Well, Chairman, I think we're playing word games here. The reality of the situation is that in order to be a police reservist, you have to go through a little tick box exercise. You have to get trained on this, you have to get trained on that, you have to get trained on this, you have to get trained on that. Even if you were part of the people that wrote it, you're now coming into a system where it has to be demonstrated that you've had that training. So, yes, it was quite a strange situation for me, because clearly Cyril Ramaphosa knew a lot more about the Constitution than I did. But the reality is that's where it worked.